Kardom don marli atum. Si non malom ilitum kadokave sitame theklongji. Mane ajat a-angle, ajat ason le phonon ilitum dhorom alam kevan. La athu ke non malom ke inglumpiklo. Ajat ason non. Mane hedi dhorom jongsi kelutlo pulo tangte asap sevet alam sitame thepikpik hangyang. Pi apotlo pulote non ilitum thekponlongji non hejong Karbi Anglong along alam sitame lo dak, Sukhanjan along alam sitame lo dak sitame dhorom alam kevanji aphan penang an bor-ilo, lapen dhorom amen pen penang an haladak kepasiksak alam sitame dolo. Thik lapuson thakthak si ilitum thekponlong prekjam prekjam along sitame non ke dhorom alam palut anglo, politics atum pen masi, leader atum pen masi, det keja atum pen masi chenglok masi hedi. Non ke anuttin abangphutin sitame dhorom alam pensi hotur cheman laplo. Jo lapu. Lasi non sitame itum thekponlongji tarik 7 arni hadak Chhattisgarh along. Chhattisgarh along ilong a-school do, Saint Xavier pu a-school. Lasi labangso school thepik. Lasi haladak sitame alam keklanglo. Kopilo ma pulo tangte hala kitap along kedokok titi mati hedi. Je ajat adhorom alam sitame ketokpon do. Muslim atum alam punon, Christian atum alam punon, Hindu atum alam punon, hadak ketokpon do do. Si lason tokponlo pulo tangte than nangkok titi, neli amat sitame than thanlo. Haladak jongsi Krishna, Sri Krishna alam tokpon do pulo tangte neli sitame thanlo. Lapen Mahabharat alam tokpon do pulo tangte thanlo. Lapen ke Buddha, Gautam Buddha alam sitame tok do pulo tangte neli thanponpo, alang akemang lason lason. Lapen monit atum along monsam kevanji aphansi alang kemahang theklo ajat pu, lapen Jisu Khristo alam jongsi dolo pulo tangte la sitame thanponpo. Jisu Khristo komatlo, lapen ke alangli kopi aphansi pirthe kevanglo, lapen alang a-preaching kopilo, alangli kethan kopilo, lahai neli sitame thanponpon. Si non sitame hadak labangso Saint Xavier School along, Chhattisgarh along hadak thanbang atum lo kethan ahut Jisu Khristo alam lerok pusi pu. Jisu alam leroklo amatsi alangtum abang kethanponlo. Amatsi ke kopisi chethanlo pulo tangte osomar atum abang chethanlo hem. Je pini ke je Jisu alamsi nangkethan pu tahai pu he. A-teacher de abang than nangkoklo, than nangji atum pusi adim leroklo pusi. Labangso alam kethan pen achok, Christian school bola, mission school bola, laso pusi Jisu Khristo alam than arelo pu alanglitum aning punglo lapen ke haladak do isi political party, Akhil pusi pu, Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad pu, labangso organization. Alanglitum chepeng chepengsi labangso school ahem along damlo, tengkheng damlo, gate kadokave sitame ek damlo, penang an bai damlo, hadak police atum chejok dam nangsetlo, police atum angbong nangchejok nangset anlo, police atum dam nangset anlo kekhangdun. Kali pulo tangte abang ke kepam pong pare, lapu-an alam dokoklo, hadak kopilo pulo tangte Jai Shri Ram pu alanglitum kehang pensi tengkhenglo. Lasi ne alam abang ke ladak alangtum a-demand pipilo. Alangtum a-demand abang ke lahenlo je school along dhorom alam than longle, lapen ke isi abang ke school ahem arlo Saraswati amurti abang binangji pusi pu. School ahem along dhorom alam than longle si pute ako hala Saraswati amurti abang ke binangji. Saraswati akumlin abang ke binangji pusi alanglitum abang demand ponlo. Lapen ke jongsi la-an un-e pulo tangte nangtum dak gate along chetar nangji pusi pu. Hijai akaprek adhorom osomar aphan kethan ponpe, Christian osomar aphan anchotji pu alam abang alangtum chetar ang nangji pusi pu. Kachetarji alam si avelo ladak. Lam sitame alangtum si kiri. Apotsi alangtum si chetrek nangpo. Aning hanghang atum abang padunpo. Jongsi alangtum jongsi Christian school, mission school aning hanghe pulo tangte osomar aphan pilo kachetoidun nangji ke. Pi apot do alangtum kachetoidun nangji. Alangtum jongsi la-an aning hanghe, je Christian aphan la-an kelang selet, alam sitame alam alum sitame arjun-e pulo tangte alangtum chetrek phit nangpo ke. Akaprek a-school an ke-ong lang, public school, government school an ke-ong lang. Kaprek kaprek a-school an ke-ong. Tangte pi apotsi alangtum dak ketoidunle lam kepa-onglo organization atum. Lasi non ke lapuson dopik hangyanglo ilitum along hedi school along an sitame. Hala Jisu Khristo alam lerok chochotlo, anke a-school abang ke Christian school pu chochotlo, amatsi anke alam abang ke leroklo. Jongsi ahok akaprek a-school pusonte, government school pusonte pupedet tahai mene, sitame non abang pudetlo. Sitame ahokpet alam abang ke thanbang atum ke ajat ta than nangkok. Hadak a-lesson lesson doji, moral kitab along sitame. Mantune ke Christian alam lerok doji. Mantune ke Buddhist alam lerok doji. Mantune ke Muslim alam lerok doji. Neli amat sitame kethan abanglo. Neli sitame thanlo. Ahut pen ke Mahabharat alam sitame thanlo. Neli kachini an ason pen lapen neli sitame penang an agyan longdunlo. Lahai Mahabharat atum punon, ajat punon, prekjam prekjam sitame. Lapusonlo. Lasi thanbang atum ke ajat sitame than nangkok. Sitame non abang ke lapu lapa an sitame kethan akasiksak dokoklo. La-an pulo tangte alangtum akitap masing hapchek o. Moral akitap abang si inghap chekot. Sitame non abang ke lapu jo. Asap bak an sitame dhorom angle kevanlo. Lasi hadak alom ke mainland India ke kaike sitame hangjolo dhorom alam. Ahut pen Christian pen chephopo, ahut pen Muslim pen chephopo. Pi apotlo pulote dhorom kethe muchot ta lahenlo mati, Muslim, Christian. Dak India along ke kethenei ke Hindu lo, lapen aphi abang ke Muslim lo, third ke Christian lo. Lapusi non abang ke ahut pen Christian pen chephodet, ahut pen Muslim chephodet, lapuson jo. Pi apotlo pulote hala nangkejapon a-leader atum masi kaike sitame lahai lok si alanglitum kiri je, Hindu Rashtra, Hindu Rashtra, Hindu khatre mein hai pu lok si kaike sitame kipu labangso pen ajoksi non ke monit atum aphutar lok along chethap thorlo kaike sitame dhorom alam pen kapacharvoji aphan lok lok si kirilo. Non halahai jo alam, non Karbi Anglong along an sitame nang-ingbaklo. Non he jong sitame pakru hak lilo ke. Karbi Anglong along an sitame nangke-ingbaklo, alangtum phere thekthe pinlo je, dak ke India pu amatsi dak Karbi Anglong along an sitame aning hang aling cheplang longlo pu aja si alangtum mathakoklo. Amatsi ke aparnisi ta bang kethom theology kecharli osomar atum aphan sitame tengkheng dundutlo ke. Kangton kangthi pen chenglok apo ave osomar so rong ro pu pipini kipu achethok atum lok a-oso aphan. Jolo pu an jo. Non nangke cheplang thuai hedi. Pi apotlo pulote alangtum hadak kosonsi ka-practice ma, lasonsi dak nangke practice lo. Hadak along kosonsi kaprek adhorom atum aphan persecute ma, aduk kanghoi ma, lasonsi alangtum aduk kanghoilo. Lapen labangso alam ke hala Christian lapen Muslim aphan choji pu ke ilitum matha nangne don atum. Ilitum ke kadokave la dhoromso atum aphan an ke latum ke nang-attack po. Pi apotlo pulo tangte ilitum thekpon longji, ilitum aphan ke pini Honghari ta theklo. Ma ilitum kachetokdun ke Hindu pu ta theklo Honghari atum. Setame alangtum ke Hindu pu nanghokponpe ilitum aphan ke, lake ahok alam lo don atum. La itum aphan ke Hindu pu nanghokponpe. Ako alanglitum Hindu kachehok atum angbong pen setame alangtum a-caste kachethak dopiklang. Komane abang ke Brahmin tangho, komane abang ke untouchable tangho, Kshatriyas tangho, lapusonsi alangtum kachethak dopiklang. Lasi ha komane ke akengpak pensi keman atum ke latum ke apersi lo tangho, keter ke-er, lahai ake-ot angji atum lo tangho, latum ke Brahmin atum aphan papho longlelo tho, latum kejun alang along kejun un longlelo tangho pu dopik. ब्राह्मण भगवान के मुख से निकले हैं, ब्राह्मणो सी मुखम आसीत। क्षत्रिय भगवान की भुजा, वैश्य भगवान के उदर से, और शूद्र कहां से निकले हैं पता है? भगवान के पांव से, चरण से। Tangte alangtum angbong jongsi an kachethak ke-ong pu tangte ilitum aphan inglong aso atum aphan, khei aso atum aphan ke ne nanghokponji pu he. Lasi nanglitum penang an a-video clips thekpon longji, nanglitum la langpon tha lake hala untouchable along pen arloso lo, alangli mena ma setame che-accept un-e pusi alangli pudaklo, video along nangtum la arjupon tha. 100 बार पूछेंगे, 100 दफा पूछेंगे, मैं यही कहूंगी, मैं नहीं मानती, मैं नहीं मानूंगी, ना मैं मानती, ना मैं कभी मानती थी। मैं क्यों मानूं, आप ये बताइए, है ना? मेरे को हिंदू धर्म से कोई नफरत नहीं है। हिंदू धर्म अच्छा हो सकता है, हिंदू धर्म में लोग अच्छे हो सकते हैं, ब्राह्मण, राजपूत, ठाकुर लोग अच्छे हो सकते हैं, बट जब वो लोग हमें दलितों को हिंदू नहीं मानते तो मैं अपने आप को हिंदू क्यों मानूं? अभी आपने देखा है, रोज मैं ऐसे केस देखती हूँ, रोज मैं अपने स्टेटस पे लगा रही होती हूँ, देख रही होती हूँ अपने इंस्टाग्राम पे, सोशल मीडिया पे, कि रोज एक दलित मंदिर में जाता है, उसे मार दिया जाता है। मतलब सीधा जान से ही मार देते हैं ये लोग। दो बच्चों को अभी थोड़े दिन पहले ही मैं देख रही हूँ, एक हफ्ते पहले ही दलित बच्चे हैं, दो मंदिर में गए, उसको जान से मार दिया। मतलब ये जान से ही मार देते हैं। और आप अपने आप को क्यों, फिर क्यों आपको अपने आप को, आप दलित रहकर खुश नहीं हैं? हम पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, बाबा साहेब की शिक्षा जो है हम उनको प्राप्त कर रहे हैं खुद से, हम खुद से पढ़े लिखेंगे, खुद से लिखेंगे, खुद से रोजगार लेंगे, खुद से अपना बिजनेस करेंगे, सब कुछ खुद करेंगे। आपको क्यों कहलाना है आपको हिंदू अपने आप को? Labangso video nangtum theklonglo ke dei. Lasi labangso arloso lake lower caste pensi alangli vanglo. Kurkangdai atum angbong pensi untouchable pulo. Si alanglitum aduk kedong ong alam lo, lasi pini arni alanglitum methang mat sitame Hindu pu chipung tungte pusi pusetlo. Social media along lata pura publicly si. Lapu jo. Lapen ke penang an along abang ilitum langdamlo pulote pini arni chainong aphan kethat kadokave kachenek alam sitame penang an along kelerok titi. Pi apotlo pulote chainong ke epai lo pusi alanglitum hokponlo. Mesenlo, hoklo, melo ta choklo. Si setame ilitum laphan det cholo ma ilitum kerai nang. Kaprek kaprek api aphan kerai nangnelo ma, rai nangji. Athe pi apotlo pulote chethe ke kadokave sitame do to choklo, chainong abang ke labang ke si ingthiret pulo. Setame ingthiret pulo tangte pini arni hala kethat atum aphan tame angton la company ingpu seset atum aphan tame khang nangji. Pini arni ilitum langdamlo pu India pen ke second largest beef exporter lo. Chainong ok kejor ke second largest lo, kaprek adet along kejor dam ke. Second largest alongsi do. Lasi penang atum pulo je non ke ruling gov atum pulo kali lake chainong ok kali, lake buffalo chelong ok ke pusi pu alangtum, chelong ok pusi pu. Arnivang alanglitum ka-supply, aton aton alangtum ka-supply arnivang konat achelong lo alangtum kelong un. Kipusi chelong pu, beef pu ke chelong ok det kali ladak. Chainong ok kadokave pangno pesi beef pulo. Anta alangtum puji chelong ok puji. Chelong ke ilitum longdam un-e, lasi non abang ke ilitum angkrak pen penang an long unlo. Chelong kalilo. Chainong lo, pi apotlo pulotangte la chainong atum isi arta do, aso penang an arta lelo pulotangte alangtum aso avedet titi, aso jutkok ti. Lahai chainong ke akam avelo, utilize nolo, lapusi alangtum pilo pulotangte hala company an, la company atum nampon lappo, anke lahai kenampon ke lake kaprek aphan lo, a-ok kejor aphan lo. Jo lapusonsi nangkeklem klem. Lalo, lasi itum kipu ke epai puji, epai arje pu, epai pu chainong ke. Choklo, mesenlo, respect kipi alam lo lake, ilitum kachinghon alam lo hedi. Choklo, inghon nangpo jongtui anvar sami. Setame ilitum pi apotsi ante hala company aphan abang ke inghap un-edet, lapen ke epai pulotangte pi apotsi pini arni ilitum achethok kok dong. Epai aphan ilitum phamri pen achethok kok dong, sehem kok dongde ke di. Mane nang namlong kok kam dongde ke. Lo pulo non, pai pulotangte. Lapen ke ilitum puji chainong ke epai pu. Epai ahi ke itum ta choche ke di. Te kopi apotsi pini arni chainong ahi kecho inglum arelo non. Labangso sorkar vanglo pu pen dhorom alam pathelo. Dhorom pathelo ke penang an, an bhakto atum ababa abang ke thanlo je chainong aphi ing ke cancer me, chainong ahi cholo pulotangte iphu ingchoji pusi than ronglo. Even methan atum sitame chini je hi kechono pu hedi, non malom amethan ke reset aphrang ason kali. Chainong ahi kechono pu alangtum ta chini. Setame alar abang ke gakhir abang ke chome. Agakhir abang ke chome pu latum chini. Gakhir pi-o te choji. Sa chainong ahi pilo ba je latum ingnim hak he. Jo lapu. Lasi even jontu atum jongsi ahi chono pu chini pore pi apotsi monit atum pini chinidet. Ahi aha cholap. Je cancer keso me puji, laso ahi cholo pulotangte puji, la penang an public television along sitame, national television along sitame thanpon sese sese je. Jo lapu. Lasi mane lake pi apotlo pulotangte, det aphan kepachingthur asai kalilo lake. Rat atum aphan ansose kepalu thuji aphan hedi, pini arni ilitum theklonglo thengpi arong along pen, lang nangklo sir aling kardom, ha konane pini vang er aling kardom. Halahai ke ilitum pudamlo pulotangte an bhakto lo, lasi lapuson thakthak ansose kepa-ong muchotji aphan hedi. Ansose itum kepaduk muchotji, iphi kachirui thu muchotji, bang bang adet ke pini technology kesemar, space hai inghun sining along kedam puji, chiklo along kedam puji, kaprek kaprek apirthe along kedam puji, alangtum ke advance rangti. Gari motor ta methang vek chokplot vek chokplot puji, pini arni ilitum abang ke hala chainong ahi alongsi kediscover loklang, chainong aphi ing lapen chainong ahi alongsi. Jo lapuson lapen ke dhorom alam pen loksi ilitum ke kachetheng kachechok loklang, pran kacharmut loklang. Jo lapusonsi non abang ke nangklanglo. Lasi ilitum paphrangpik nangji pulotangte dhorom aphan ke side bijoi nang. Nangli Hindu ta thek, nangli Christian ta thek, nangli Muslim ta thek. Setame dhorom alam pen abang ke ilitum chethengthedet nang, chechokchedet nang, side bijoi nang. Alar abang ke ilitum kopusonsi det kepachingthurji ma. Halaso ahinsi alternative way ilitum halahai si ridam nangji. Lahenlo neli pudamji pu abang ke. Longle phelang kacheraikop along ke ilitum dhorom alam vangve ke di. Ilitum methang adet kacheraikop along ke dhorom alam vangve. Lasi ilitum dhorom alam abang ke ilitum ke kaike sitame dhorom alam pen abang ke ron ta chethur nangne, chetheng chechok ta nangne. Lahenlo. Dhorom jongsi kevanlo pulotangte det kechingthur un-e. Pini China along pi apotsi chingthur aret. Haladak pini arni det keja atumsi inut baksi ne Christian, inut baksi ne Buddhist, inut baksi ne lason Hindu pu chipu ave. Alangtum. Pi apotlo pulotangte dhorom ke lake det aphan pahuri sai chot pusi alangtum kekroi. Lasi ilitum sitame dhorom ke personal belief lo pusi ilitum kadokave sitame kroi me, ardom me, sitame ilitum det aphan along ke ilitum ke dhorom alam vanvedet nangji. Ilitum det kemesenji along abang dhorom alam vanvedet nangji. Lahenlo lasi pini ilitum Karbi Anglong along sitame khei chinghon ahin, khei chinghon nangji, khei paphrang nangji pulotangte dhorom abang ke ilitum langledet nangji. Ilitum penang an do school sitame hedi school thepik thepik do, mission school puji, Christian school puji. Ma penang an adim along ke la Aronimi atum school ta do, Hindu atum school punon, Christian atum school punon. Lasi non nelitum dak Diphu along sitame dopik. Aronimi atum school, ISKCON atum school sitame do, sitame hadak sitame Christian atum sitame dunlo. Hadak koson ma Aron Kimi school along, ISKCON atum school along, alangtum kechari lapen morning devotion punon, yat punon, alangtum kejapon aso atengsi Christian atum an sitame pudunlo, ardom dunlo. Lapen ke lapuson thakthak si Christian school sitame dopiklo, dak Diphu along thedung thedung do, ilitum Don Bosco punon kaprek kaprek adim sitame Christian school thepik thepik lapen anong ta jumepikpik school dolo. Ladak si ilitum kadokave adhorom atum sitame padunlo, Muslim pupe, Christian pe, Hindu pupe, lapen hadak kopima alangtum aron epathik atengsi ilitum kadokave sitame klemdunlo, devotion punon kadokave sitame klemdunlo. Lapen ajok non amat ke ilitum mesen mephun, lapen school reputation sitame mesen sanlo, kadokave sitame the itum chipupedetlo ke. Thik lapuson thakthak non hala Chhattisgarh along son thakthak. Mo arnisi ke ilitum adim along sitame lapuson dhorom alam pen school along sitame kachiputot kachiyongtot dokok pulo tangte mo arnisi ke education system amatsi collapse detpo. Pini arni langdamlo pulotangte private school pensi itum sulibom. Karbi Anglong along sitame itum sorkar sorkar pen IP school akhadam-etlo pulo tangte ave. Penang an ke private school atumsi archak det. Lapusi itum dhorom alam pen jongsi chipulo ron chithur school kadokave sitame itum lapusi phangphung laplo chinghap laplo pulo tangte itum Karbi Anglong ke paphrang dun thekthelo. Collapse det pu dak masi. Lahenlo lasi mo kevang jilang arni le ilitum do-an sitame chethan pon thulonang, pini abang ke thek pen neli la-an si than pon chopo. Kardom.